Catudhātu vaggo. Catudhātu suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Peyyālaṃ catasso imā bhikkhave dhātuyo. Katamā catasso? Paṭhavī dhātu, āpo dhātu, tejo dhātu, vāyo dhātu. Imā kho bhikkhave catasso dhātuyoti. Pubbasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Pubbeva me bhikkhave sambodhā anabhisambuddhassa bodhisattasseva sato etadahosi: Kho nu kho paṭhavī dhātuyā assādo, kho ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ? Kho āpo dhātuyā assādo, kho ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ? Kho tejo dhātuyā assādo, kho ādīnavo, kiṃ nissaraṇaṃ? Kho vāyo dhātuyā assādo, kho ādīnavo, kiṃ nissaraṇanti? Tassa mayhaṃ bhikkhave etadahosi: Yaṃ kho paṭhavī dhātuṃ paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ paṭhavī dhātuyā assādo. Yaṃ paṭhavī dhātu aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ paṭhavī dhātuyā ādīnavo. Yo paṭhavī dhātuyā candarāgavinayo candarāgappahānaṃ, idaṃ paṭhavī dhātuyā nissaraṇaṃ. Yaṃ āpo dhātuṃ paṭicca peyyālaṃ, yaṃ tejo dhātuṃ paṭicca peyyālaṃ, yaṃ vāyo dhātuṃ paṭicca uppajjati sukhaṃ somanassaṃ, ayaṃ vāyo dhātuyā assādo. Yaṃ vāyo dhātu aniccā dukkhā vipariṇāmadhammā, ayaṃ vāyo dhātuyā ādīnavo. Yo vāyo dhātuyā candarāgavinayo candarāgappahānaṃ, idaṃ vāyo dhātuyā nissaraṇaṃ. Yāvakīvañcāhaṃ bhikkhave imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ evaṃ assādañca assādato, ādīnavañca ādīnavato, nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ nābhaññāsiṃ. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca khohaṃ bhikkhave imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ evaṃ assādañca assādato, ādīnavañca ādīnavato, nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me cetovimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Assādapariyesana-suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Paṭhavīdhātuyāhaṃ bhikkhave assādapariyesanaṃ acariṃ. Yo paṭhavīdhātuyā assādo, tadajjhagamaṃ. Yāvatā paṭhavīdhātuyā assādo, paññāya me so sudiṭṭho. Paṭhavīdhātuyāhaṃ bhikkhave ādīnavapariyesanaṃ acariṃ. Yo paṭhavīdhātuyā ādīnavo, tadajjhagamaṃ. Yāvatā paṭhavīdhātuyā ādīnavo paññāya me so sudiṭṭho. Paṭhavīdhātuyāhaṃ bhikkhave nissaraṇapariyesanaṃ acariṃ. Yaṃ paṭhavīdhātuyā nissaraṇaṃ, tadajjhagamaṃ. Yāvatā paṭhavīdhātuyā nissaraṇaṃ, paññāya me taṃ sudiṭṭhaṃ. Āpodhātuyāhaṃ bhikkhave peyyālaṃ, me taṃ sudiṭṭhaṃ. Tejodhātuyāhaṃ bhikkhave peyyālaṃ, me taṃ sudiṭṭhaṃ. Vāyodhātuyāhaṃ bhikkhave assādapariyesanaṃ acariṃ. Yo vāyodhātuyā assādo, tadajjhagamaṃ. Yāvatā vāyodhātuyā assādo, paññāya me so sudiṭṭho. Vāyodhātuyāhaṃ bhikkhave ādīnavapariyesanaṃ acariṃ. Yo vāyodhātuyā ādīnavo, tadajjhagamaṃ. Yāvatā vāyodhātuyā ādīnavo, paññāya me so sudiṭṭho. Vāyodhātuyāhaṃ bhikkhave nissaraṇapariyesanaṃ acariṃ. Yaṃ vāyodhātuyā nissaraṇaṃ, tadajjhagamaṃ. Yāvatā vāyodhātuyā nissaraṇaṃ, paññāya me taṃ sudiṭṭhaṃ. Yāvakīvañcāhaṃ bhikkhave imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca assādato, ādīnavañca ādīnavato, nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ na abhaññāsiṃ, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca khohaṃ bhikkhave imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca assādato, ādīnavañca ādīnavato, nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ abhaññāsiṃ, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me cetovimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. No cedaṃ suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. No cedaṃ bhikkhave paṭhavīdhātuyā assādo abhavissa, nayidaṃ sattā paṭhavīdhātuyaṃ sārajjeyयुṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi paṭhavīdhātuyā assādo, tasmā sattā paṭhavīdhātuyā sārajjanti. No cedaṃ bhikkhave paṭhavīdhātuyā ādīnavo abhavissa, nayidaṃ sattā paṭhavīdhātuyā nibbindeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi paṭhavīdhātuyā ādīnavo, tasmā sattā paṭhavīdhātuyā nibbindanti. No cedaṃ bhikkhave paṭhavīdhātuyā nissaraṇaṃ abhavissa, nayidaṃ sattā paṭhavīdhātuyā nissareyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi paṭhavīdhātuyā nissaraṇaṃ, tasmā sattā paṭhavīdhātuyā nissaraṇanti. No cedaṃ bhikkhave āpodhātuyā assādo abhavissa, peyyālaṃ nissaraṇanti. No cedaṃ bhikkhave tejodhātuyā assādo abhavissa, peyyālaṃ nissaraṇanti. No cedaṃ bhikkhave vāyodhātuyā assādo abhavissa, Nayidaṃ satthā vāyodhātuyā sārajjeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi vāyodhātuyā assādo, tasmā satthā vāyodhātuyā sārajjanti. No cedaṃ bhikkhave vāyodhātuyā ādīnavo abhavissa, nayidaṃ satthā vāyodhātuyā nibbindeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi vāyodhātuyā ādīnavo, tasmā satthā vāyodhātuyā nibbindanti. No cedaṃ bhikkhave vāyodhātuyā nissaraṇaṃ abhavissa, nayidaṃ satthā vāyodhātuyā nissareyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave atthi vāyodhātuyā nissaraṇaṃ, tasmā satthā vāyodhātuyā nissaraṇanti. Yāvakīvañca bhikkhave satthā imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca assādato ādīnavañca ādīnavato nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ nābhaññāsuṃ, neva tāvime bhikkhave satthā sadevakā lokāsamārakā sabrahmakā sassamaṇabrāhmaṇī pajā sadevamanussā nissaṭhā visaññuttā vippamuttā vimariyādhigatena cetasā viharinsu. Yato ca kho bhikkhave satthā imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca assādato ādīnavañca ādīnavato nissaraṇañca nissaraṇato yathābhūtaṃ abbhaññāsuṃ, atha bhikkhave satthā sadevakā lokāsamārakā sabrahmakā sassamaṇabrāhmaṇī pajā sadevamanussā nissaṭhā visaññuttā vippamuttā vimariyādhigatena cetasā viharantīti. Dukkhalakkhaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Paṭhavīdhātu ca hidaṃ bhikkhave ekantadukkā abhavissa, dukkhānuppatitā dukkhā vakkantā anavakkantā sukhena. Nayidaṃ satthā paṭhavīdhātuyā sārajjeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave paṭhavīdhātu sukhā sukhānuppatitā sukhā vakkantā anavakkantā dukkhena. Tasmā satthā paṭhavīdhātuyā sārajjanti. Āpodhātu ca hidaṃ bhikkhave peyyālaṃ. Tejodhātu ca hidaṃ bhikkhave peyyālaṃ. Vāyodhātu ca hidaṃ bhikkhave ekantadukkhā abhavissa, dukkhānuppatitā dukkhā vakkantā anavakkantā sukhena. Nayidaṃ satthā vāyodhātuyā sārajjeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave vāyodhātu sukhā sukhānuppatitā sukhā vakkantā anavakkantā dukkhena. Tasmā satthā vāyodhātuyā sārajjanti. Paṭhavīdhātu ca hidaṃ bhikkhave ekantasukhā abhavissa, sukhānuppatitā sukhā vakkantā anavakkantā dukkhena. Nayidaṃ satthā paṭhavīdhātuyā nibbindeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave paṭhavīdhātu dukkhā dukkhānuppatitā dukkhā vakkantā anavakkantā sukhena. Tasmā satthā paṭhavīdhātuyā nibbindanti. Āpodhātu ca hidaṃ bhikkhave peyyālaṃ. Tejodhātu ca hidaṃ bhikkhave peyyālaṃ. Vāyodhātu ca hidaṃ bhikkhave ekantasukhā abhavissa, sukhānuppatitā sukhā vakkantā anavakkantā dukkhena. Nayidaṃ satthā vāyodhātuyā nibbindeyyuṃ. Yasmā ca kho bhikkhave vāyodhātu Dukkhā dukkhānupassitā dukkhā vakkantā anavakkantā sukhena. Tasmā satthā vāyodhātuyā nibbindantīti. Abhinandanasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Yo bhikkhave paṭhavīdhātuṃ abhinandati, dukkhaṃ so abhinandati. Yo dukkhaṃ abhinandati, aparimutto so dukkasmā vadāmi. Yo āpodhātuṃ abhinandati, peyyālaṃ. Yo tejodhātuṃ abhinandati, peyyālaṃ. Yo vāyodhātuṃ abhinandati, dukkhaṃ so abhinandati. Yo dukkhaṃ abhinandati, aparimutto so dukkasmāti vadāmi. Yo ca kho bhikkhave paṭhavīdhātuṃ nābhinandati, dukkhaṃ so nābhinandati. Yo dukkhaṃ nābhinandati, parimutto so dukkasmāti vadāmi. Yo āpodhātuṃ, peyyālaṃ. Yo tejodhātuṃ, peyyālaṃ. Yo vāyodhātuṃ nābhinandati, dukkhaṃ so nābhinandati. Yo dukkhaṃ nābhinandati, parimutto so dukkasmāti vadāmīti. Uppādasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Yo bhikkhave paṭhavīdhātuyā uppādo ṭhiti abhinibbatti pātubhāvo, dukkhasseso uppādo. Rogānaṃ ṭhiti jarāmaraṇassa pātubhāvo, yo āpodhātuyā, peyyālaṃ. Yo tejodhātuyā, peyyālaṃ. Yo vāyodhātuyā uppādo ṭhiti abhinibbatti pātubhāvo, dukkhasseso uppādo. Rogānaṃ ṭhiti jarāmaraṇassa pātubhāvo. Yo ca kho bhikkhave paṭhavīdhātuyā nirodho vūpasamo atthaṅgamo, dukkhasseso nirodho. Rogānaṃ vūpasamo jarāmaraṇassa atthaṅgamo. Yo āpodhātuyā, peyyālaṃ. Yo tejodhātuyā, peyyālaṃ. Yo vāyodhātuyā nirodho vūpasamo atthaṅgamo, dukkkhasseso nirodho. Rogānaṃ vūpasamo jarāmaraṇassa atthaṅgamoti. Samaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Catasso imā bhikkhave dhātuyo. Katamā catasso? Paṭhavīdhātu, āpodhātu, tejodhātu, vāyodhātu. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ na pajānanti, na me te bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu vā samaṇasammatā, brāhmaṇesu vā brāhmaṇasammatā. Na ca pana te āyasmanto sāmaññatthaṃ vā brahmaññatthaṃ vā diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā imāsaṃ catunnaṃ dhātūnaṃ assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ pajānanti, te ca kho me bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu ceva samaṇasammatā, brāhmaṇesu ca brāhmaṇasammatā, te ca panāyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Dutiyasamaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Catasso imā bhikkhave dhātuyo. Katamā catasso? Paṭhavīdhātu, āpodhātu, tejodhātu, vāyodhātu. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā imāsañcatunnāṃ dhātūnaṃ samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ nappajānanti, peyyālaṃ yathābhūtaṃ pajānanti, te peyyālaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Tatiya Samaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā paṭhavīdhātuṃ nappajānanti, paṭhavīdhātu samudayaṃ nappajānanti, paṭhavīdhātu nirodhaṃ nappajānanti, paṭhavīdhātu nirodhagāminiṃ paṭipadaṃ nappajānanti, peyyālaṃ āpodhātuṃ nappajānanti, peyyālaṃ tejodhātuṃ nappajānanti, peyyālaṃ vāyodhātuṃ nappajānanti, vāyodhātu samudayaṃ nappajānanti, vāyodhātu nirodhaṃ nappajānanti, vāyodhātu nirodhagāminiṃ paṭipadaṃ nappajānanti, na me te bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu vā samaṇasammatā, brāhmaṇesu vā brāhmaṇasammatā. Na ca pana te āyasmanto sāmaññatthaṃ vā brahmaññatthaṃ vā diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā paṭhavīdhātuṃ pajānanti, paṭhavīdhātu samudayaṃ pajānanti, paṭhavīdhātu nirodhaṃ pajānanti, paṭhavīdhātu nirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānanti, peyyālaṃ āpodhātuṃ, peyyālaṃ tejodhātuṃ, peyyālaṃ vāyodhātuṃ pajānanti, vāyodhātu samudayaṃ pajānanti, vāyodhātu nirodhaṃ pajānanti, vāyodhātu nirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānanti, te ca kho me bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu ceva samaṇasammatā, brāhmaṇesu ca brāhmaṇasammatā, te ca panāyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Catudhātuvaggo catuttho. Tassuddhānaṃ. Catudhātu pubba-assādā nocedañca dukkhena ca, abhinandanañca uppādaṃ tayo samaṇabrāhmaṇāti. Dhātusaṃyuttaṃ samattaṃ.